Ingresamos y miren, todo este lugar se encuentra hoy en día lleno de arbustos, lleno de malezas, hicho. Y ahí está el bañadero. Acá tenemos todavía las escalinatas. Están un poco destruidos ya. Por ahí también ya no se conservan. Y este sería el bañadero para las llamas, alpacas. Ahí está. Hoy en día no hay nada de agua. Se ve seco por acá. Así que sigamos explorando qué podemos encontrar. Eso sí, con mucho cuidado, ya que estas piedras están por caerse, ya que tienen mucho tiempo en el olvido. Ahí está el bañadero de las llamas, de las alpacas. Ahí está ese otro corraloncito. Seguramente ya más o menos le dije que era más o menos una canaleta. ¿Recuerdan? Entonces